손을 끊어놓을 수 있는 터여야만 하네. 이사 관악산 아래라. 이런 집을 제비 집터라 하는데 자식을 교육시키기에 딱이라는 말이야. 여지가 아이를 못 낳는다면서. 아쉬운 대로 일이 한번 해보겠어. 영어만 딱 알잖아. 요즘 사가에서 명당이라는 명당을 죄다 깨고 있다 제가 불러봤습니다. 그래 무슨 터가 알고 싶어 오셨어. 부자놈이 활개치는 꼴을 볼 수가 없으니 이번에야말로 주권을 되찾도록. 루었어. Hi, I'm Liv. I'm Laura. And we're both constables on Public Safety Team Section 4. We're at Auckland Central Police Station. So we've both been in the job for around a year and 3 months. We graduated from Wing 307 in September 2017. Yep. And this is a day in our lives. Watch and learn, boys. I wreathe through a realm of possibility far beyond yours.
invaded Asgard. Oh, I've missed this. To see me. I need to stop her here and now to prevent Ragnarok, the end of every.